Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турханти волонтер-медиксен хастарлӑхӗ пирки эпир хамӑр эфирта пӗрре мар каласа кӑтартнӑ. Вӗсем ватӑсене, сусӑрсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене тӑтӑшах пулӑшаҫҫӗ. Сывлӑхӗсене асӑрхаса тӑнипе пӗрлех апат-ҫимӗҫпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Ӑна вара лавккаран туянмаҫҫӗ, пушӑ выртакан пахчасенче хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Ҫак кадрсене пире волонтер-медиксем ярса пачӗҫ. Ҫу каҫипе вӗсем пахчара тӑрӑшнӑ. 40 сотка ҫинче ҫӗрулми лартса ӳстернӗ, ҫум курӑкӗнчен тасатса тӑнӑ, хурт-кӑпшанкӑна хирӗҫ кӗрешнӗ. Хастарсене ял ҫыннисем те пулӑшнӑ. Кам лашапа, кам техникӑпа тивӗҫтернӗ. Пушӑ пахчасене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе шкул ачисем вунтӑххӑрмӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вырӑнти администраципе, лаптӑк хуҫисемпе калаҫса татӑлса Ырӑ ҫӗрулми проект пуҫарнӑ. Сӑмах май ӑна федераци шайӗнче те хакланӑ. Ара, пушӑ выртакан ҫӗрсем кашни ялтах пур-ҫке. Ҫӗрулми ҫитӗнтерсе вара чылай ырӑ ӗҫ тума пулать. Волонтер-медиксен ушкӑнне район больницин Турханти уйрӑмӗн врачӗ Анатолий Кольцов ертсе пырать. Пӗлтӗр пӗччен пурӑнакан ҫынсене тивӗҫтертӗмӗр, йывӑра кӗрсе ӳкнӗ ачасен ҫемйисене пулӑшрӑмӑр. Кӑҫал вара ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшма шутланӑ. Хастарсем 20 михӗ ҫӗрулми пуҫтарса ӑсатнӑ. Хамӑрӑнсене пӑрахмастпӑр. Спасибо сире, молодцы, Дмитрий, тӑрӑшнӑшӑн, салтаксемшӗн пулӑшни вӑл пире сӗре тарават, вӗсем пире кӗтес, савӑнаҫ тоже. Пӗринпе пӗр евӗр пулӑшсан, вӑл сӗре лайӑх япала пулать. Ҫын пуласса ачаран паллӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫак волонтерсем ҫитӗнсен кирек епле профессие суйласан та, чи пӗлтерӗшли, вӗсем урӑх ҫын нушине ӑнланма пултаракан пулса ӳсеҫҫӗ. Чылайӑшӗ вара хӑйӗн пурнӑҫне врач профессипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Кӑҫал Турхан шкулӗнчен виҫӗ ача медицинӑна суйласа илчӗҫ. Пурӗ халь пирӗн Чӑваш тӗп университетра ҫичӗ ача вӗренет. Пахчари ӗҫсем вӗҫленнӗ пулин те Турханти шкул ачисен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Таврари ялсенчи вун-вун ватӑ вӗсене кӗтет. Кама урай ҫуса пулӑшмалла, камӑн ҫӳҫне касмалла. Вӗсемшӗн волонтер-медиксем чи кӗтнӗ хӑнасем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова.